Hey mi gente de YouTube, ¿qué la que hay? Y bienvenidos a una video de reacción más para mi canal Ash Reaction. En esta ocasión vamos a estar activando con un nuevo tema que acaba de sacar Flow La Movie por parte de Casper Mágico, Arcángel, Juanca y Bray en un nuevo maleanteo que se titula ¿Quién me va a roncar? Vamos a ver gente qué la que hay con este maleanteo de estos cuatro grandes artistas que estoy seguro que la van a romper. ¿Cómo se siente vivir lo que te dije? Papi, lo que siempre soñé. Mujeres de dos colores, de dos clases, bien ricas, chavos con cojones y vistiendo caro. Si no es Fendi, pues Givenchy. Ok, muy buena introducción al video que estamos teniendo, video dirigido por Zack Snyder. Es la primera vez que veo el nombre de ese director, y aquí el que va a abrir el tema es Casper, obviamente cantando. Si no es Fendi, pues Givenchy. Todas las putas de Miami, si no de Colombia, si no cabrón, pues de District. Última hora es pa' chichar, no la quiero conocer, yo no quiero ser. Ok, yo no las quiero conocer, yo no quiero ser friendly, ok, está bien este inicio con esta intro de Casper, que obviamente está comenzando cantando, entonando, por eso se escucha pues se escucha ese autotune. Vamos a continuar. ¿Qué más sigue diciendo aquí Casper en este intro? Las de San y la perco, bala pa' los puercos y los peines los cargo. En los botes los faldos, todo lo mío es saldo. ¿Quién me va a roncar? Espérate, va a ser un maleanteo, pero con perreo. Eso está súper chévere. ¿Quién me va a roncar? Si yo llego pa' la disco, la cortaron pa' dentro, aquí nadie va a rebuscar. Mi baby está bien rica sin tenerse que operar, dime quién me... Ok, mis babies están bien sin tener que cooperar. Ok, eso obviamente que... O sea, Casper siempre lo dejaba así claro, que las babies no necesitan estar operadas para tener buen cuerpo, y eso es cierto. va a roncar. Si yo llego pa' la disco, la cortaron pa' dentro, aquí nadie va a rebuscar. Que saquen de la disco la que no vaya a chichar. Ok, que sangren de la disco las que no van a chichar. Ok. Lo que es este coro de ¿quién me va a roncar? Me pareció heavy el coro. Aquí el que va a entrar con el primer chanteo va a ser Arcángel. Vamos a ver cómo le mete él. Aquí Arcángel, por curiosidad, vuelve a entrar en un chanteo. También en Enemigos Ocultos. Hay que recordar que él también lo hizo. Vamos a ver qué flavor le mete a este maleanteo con reggaetón. Aquí Arcángel. Tengo un par de culitos por el mundo patentizado, la tuerca apretando y mi nombre tatuado. De guerrero con el logo de la factoría marcado. Habla mal. Ok, con de la factoría marcado. Ok, Arcángel está entrando muy bien. Aquí con su chanteo. Y bien, cómo se ve. Aquí, como se aquí acá Arcángel, obviamente, en en los dos lentes. Está muy bien. De mí puede salir cocoteado, legendario. Ya no hago caso a los comentarios, tampoco ensucio mi mano, beso envío un emisario. No va a haber tiempo tampoco. Está muy bien. Ya no hago caso a los malos comentarios. Y está bien. Aquí ya están pasando la imagen de la miniatura del video. Donde aquí los cuatro se ven muy bacanos los cuatro. El buen Juanca, el Bray, el Arcángel y el Casper, muy bien. Pronto acabe esta pandemia, va a estar lleno el calendario. Y son 200, ni más ni menos. Aquí solo uno coge por ciento. Si existe Está muy bien. Aquí solo uno con el 10%. Está muy bien. Cómo le estaba metiendo Arcángel aquí a su verso de este maleanteo. te compre, lo siento. Deja que abran todo y que comience el La cortaban entretenimiento. pa' dentro de la disco, burlao de registro. Que la puerta un burlao de registro, y con esa voz que me gusta mucho que usa Juanca, que se escucha súper bacano su flow, como él siempre ha sido un muy buen rapero,
el buen Juanca, que también la rompió en aquel momento de Enemigos Ocultos. Traje para arriba que hoy van a llover los gistros, las pacas al vacío se comprimen, subiendo y bajando desde la isla el crimen, dinero en abundancia y el bonce está cubierto, los panchos y los can. Ok, el dinero en abundancia y los chiles cubiertos. Ok, el verso de Arcángel, pues estuvo corto, pero estuvo chévere. Y aquí ya con el chanteo de Juanca, vamos a continuar qué más sigue diciendo él, porque de momento lo que él está tirando con su rapeo me está gustando. Los kilos entran por el puerto, las piedras son bagues y las placas con todos los santos muertos. Yo facturo hasta cuando me despierto, todos quieren que me caiga y eso no se va a poder, estoy moviendo. Ok, todos quieren que me caiga, pero eso no se va a poder. Ok, aquí vamos mostrando buen dominio, el buen Juanca, aquí en su chanteo, que lo está tirando súper chévere. Más burros que Taco Bell, yo los mato de afuera como lo hacía la Rivel. Tu gato se ríe nada más, como la casa de papel. Ella se puso las trapis con los maones rotos. Él ya. Haha, ok. Ella se puso las traves con los maones rotos. Ok. Y también mencionó nuevamente la casa de papel. La casa de papel también, cuando dijo Enemigos, si no se aguanta, ¿quién vivirse en la casa de papel? No aguanta en la casa de cristal, cabrón. Y aquí nuevamente vuelve a mencionar la casa de papel, el Juanca en un chanteo suyo. Que Murakami se ve más rica que en foto. Cuando mueve ese culo, eso es como un terremoto. Yo no juego, yo sí que te lambo ese toto. Dime que me va a roncar. Sí, oye. Ok, está muy bien. Está muy bien que los chanteos y obviamente el coro lo están tirando, obviamente con fronteo, pero también lo están tirando con bellaquera y eso está súper chévere. Esto obviamente al hacer un maleanto con perreo, esto obviamente suena súper bien, que yo le voy a... ok, está muy bien que sea palabreo con maleanteo y con bellaquera. Llego pa' la disco, la puerta van pa' dentro, aquí nadie va a rebuscar. Mi baby también rica sin tenerse que operar, dime quién me va. Ok, ya hablando del video, de todo lo que está pasando en el video, hemos visto un video súper chévere. También con ese lente que se ven doble así, y mientras están tirando un verso se ve muy bien, y los outfits de los 4 artistas súper bacanos como siempre. A roncar. Si yo llego pa' la disco, la puerta van pa' dentro, aquí nadie va a rebuscar. Que saquen de la disco las que no vaya a chichar. Ok, que saquen de la disco las que no vayan a chichar. Ok, aquí ya se viene el verso de Bray. Vamos a ver cómo le mete él, porque él también le mete muy cabrón. Me va cabrón, me va estupendo. Perdí la cuenta de cuánto fui al día aprendo. Estoy viendo como quilero, pero ya ni vendo. Cuando baby que mezcla la rola con la endo. Y mira. Ok, me gustó que aquí hubo un cambio de percusión así, pum. Y me gusta cuando hay cambios así de percusión en estos maleantos con perreo, y está muy bien. En Enemigos Ocultos, esos cambios de percusión de hip hop estuvieron súper chéveres. Y aquí como el Juanca también está rapeando, me tripea. Mírate, no somos iguales, conexiones regionales, internacionales. A veces son hechas, a veces naturales. A mí me da igual si lo entro no se sale y la corta ya. Ok, el Bray también está metido chévere. El verso de Arcángel y de Juanca me gustaron mucho. Y este verso de Bray le está tirando también duro. Accesorios la combino con la ropa, diseñadores, tu ropa 94 y tú en la copa. El tequila me da con dejar la calle rota. Cuida tu puta que me ya suelta y ni se nota. Ok. Dile a tú que no se suelta y no se nota. Ok. Miren cómo se ve este background con las luces LED de color verde, y aquí con su panel Juanca. Se ve muy bacano este background. Me la disco volando bajito.
vibra no la necesito. Le llegaron hasta las que nunca invito. Que le bajen los demás. Ok. Ya 3 minutos con 10 de tema. De maleanteo perreo. De quién me va a roncar. Y él está haciendo un temazo. Yo no le quito. El canal llegó a tu puta lapa, le meto un par de veces y después me aborrezco, me gusta. Ok, y después me aborrezco, porque ahí me... Ok, también este Casper es de esos que rap, que obviamente también combina muy bien lo que es con lo que es la roncadera y la bellaquera. Eso ya lo mostró en muchos perreos, y aquí obviamente maleanteos de perreo lo va a seguir mostrando, y eso está súper chévere. Bueno, mi gente, vamos a continuar aquí con el chanteo de Casper, a ver qué más sigue diciendo él aquí en su palabreo de maleantoso y bellacoso a la vez. La puta esa que nunca discutan, aquí lleva el dinero y cerra el paraguas, hijo de puta. Aquí se malgasta, se fuma como un rasta, faltame respeto y él le Aquí se fuma como un rasta, faltame el respeto, ok. Es el flow que le está dando Casper, está súper bacano. Y el palabreo, la letra otro que está usando, también muy bien. Los 4 artistas la rompieron en este maleanteo con reggaetón, y está muy chévere. te compacta. Si me matan hoy, mañana te jalo la pata. Y ya corta con movie de prender la serenata. Se viste formal de Gucci. Ok, se viste formal de Gucci, ok. Sí, aquí matamos ok. Sí, Casper también es de tirarse así palabreos que a uno le da risa de las bobadas que dice, pero vamos a continuar. Tiene marihuana entre el estuche, yo pa' frontear Versace, no creo en los bancos, siempre ando con el cachi. Ok, siempre los bancos ando con el cachi. Está muy bien. Mira, dime, movie. Dile a estos cabrones que la película sigue siendo la misma, que lo que cambia son los personajes. Está muy bien. Está muy bien esa inclusión. Ya al final de Trap. Vamos. Pues lo que va a restar el tema le van a dejar esta percusión, y eso está muy bien. Ahora los que la tenemos en pay somos nosotros. Nosotros somos los verdaderos hijos de puta. Oro blanco con los BBs, las tramas que CBs como... Ok, está muy bien que el Casper le metió esta parte de Trap ya para el final. Ya que el Casper tenía que hacerlo. Sí, iba a traer un maleanteo así. Sí, hijo de puta. Tenía que meter esto sí o sí. Por el TSA, yo lo mando por el UPA. Corona con GPA, como palo que en GTA. Cabrón, what you say? Ok, más palo que GTA. Ok. Me está gustando esa parte de que el Casper le está metiendo adicional. Ey, el AK cromeado, cazándote como tecato que no se ha curado. El perico está tan puro, los deja soldados. Y las taquillas de vuelta como un party soldado. Ok, como de aquí de un país soldado, ok. ¡Oh, rico! Dime quién me va a roncar. Si yo llego pa' la disco, le cortamos pa' adentro, aquí nadie va a rebuscar. Ok, después de esa parte de Trap, ya ahora sí ya volvió la percusión clásica de reggaetón maleanteo, y eso está bien. Mi baby está bien rica sin tenerse que operar. Dime quién me va a roncar. Si yo llego pa' la disco, le cortamos pa' adentro, aquí nadie va a rebuscar. Ok, si no llego a la disco, pues aquí nadie va a rebuscar. Ok. Que saquen de la disco la que no vaya a chichar. Okay. Austin, baby. Casper. Ok, ya que terminó este tremendo temazo, y ahora sí ya con los créditos de los 4 artistas que la rompieron. Juanca. Ray. Sound. Extra Professor. DJ Laser en los controles. Ok, DJ Liesel en los controles, muy bien.
También el que metían esta parte con ese filtro de blanco y negro también estuvo muy bien. ¡Qué maldita movie! Flow la movie. Ok, Flow la Movie. El Elemento por Will House. Ok. Ya que terminó ese tema de quién me va a roncar. De Casper, Arcángel, Juanca y Bray. Ya mi calificación para este tema es directamente. Vamos a decir que es un 10 de 10. Es un tema perfecto de reggaetón marianteo. Y donde los cuatro la rompieron. Ya con este 10 de 10. Aquí me va a roncar de Casper, Arcángel, Juanca y Bray. Nos despedimos, mi gente. Si les ha gustado, mi gente, esta video oración, los invito a dejar su like. Y si gustan suscribirse para más video oraciones al género urbano o cualquier otro género, mi gente, suscríbanse, mi gente. Se los agradeceré mucho. Bueno, mi gente, nos vemos hasta la próxima video oración. Chao.